Hai, rimchaksoa gitalgipa angni videona. Anga da·alde cake taritaina gita am·enga. Cake kg 1-ko tarina gita am·enga. Cake kg 1-na anga ia butter ia nikengakgipako ge·gni on·angenga. Do·chi rong 7 on·angenga. Dal·dala ong·ode rong 6-an ong·aiachim, indiba chonchonani gimin rong 7 jakkalangenga. Anga da·o anga joljol do·chiko doke ra·anggen. Chinikoba anga on·angenga, chamos 2 on·angenga. Apsan do·chiming dokbonge ra·angaignok. Do·chi dokgongade ong·aiaha, anga do·chiming chiniko on·e iano dokgonge ra·a. Da·ode anga moidako sikaignok iano. Da·ode anga ia moidako on·angna gita am·enga. Anga cake kg 1-na ia cup 9-na. Iano anga kg 1-na moidako cup 2 on·angenga. Da·ode anga iano joljol ia dudba on·tisa on·angenga. Ia vanilla. Anga iakoba on·tisa on·anggen, jedakode similna gita. Agre bang·ede on·jawa. Agre bang·oba namangpilja, uni gimin similna gita on·angenga. Da·ode aro baking powder. Chamos 1, chamos 2, chamos 3 on·angenga, cake kg 1-na chamos 9-ni gimin. Da·ode name dake mix ka·e ra·engaha. Iko anga dokgongede ra·jawaha. Chamoschi name dake mix ka·e ra·aignok. Da·ode ia butter jronggiminko ruate ra·angengaha anga. Da·ode anga ia cake dice-o donataha, anga na·songna ino ruatarangkode mesokjaha, anga da·o joljol iako donangaignok oven-o. Anga ia cream-de, ia da·o anga iko beat ka·e ra·anggen. Kg 1-na anga ianiko adha rue ra·anga. Matchotnade am·engachim. Da·ode matchotaha. Noksulni bi·sani birthday-na order man·ani gimin anga taria iako. Da·ode ian da·alni video-rangde nisoanina sakantikon mitelbea.